Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire post zithunzi pa Facebook komano tizizoona tokha aliyense asamaone. Sinapange follow, tiye tipange follow. Ndipo mosala nthawi, tiye tiyambe. Ndiye tipanga click pa plus sign. Kenako post photo or video. Ndiye tipanga select multiple kuti tisankhe zambiri. Kenako next. Apa palembedwa kuti public pa. Mapanga click pamene pa. Panga pa only me. Kenako done. Kenako next. Kenako mutha kupanga post. Mukatero ndiye kuti zatheka. Apo zizakhala kuti mwapanga post zithunzi zimene muzaziona nokha. Mukapanga login wina aliyense samatha kumazaziona. Ndiyeni tionanso video yosatira ngati ndifunso tifunse popanga comment.